Коми Республика примитас Белгород обласьтысь челядьӧс. Тшӧкыда лыйсьӧм вӧсна Белгород обласьтса губернатор Вячеслав Гладков шуис эвакуируйтны 9000 ныв-зонмӧс мукӧд регионъясӧ. Коми бокӧ эз коль, юралысьлӧн тшӧктӧм серти дасьтӧма Гренада шӧрин. Сэтчӧ вермасны овмӧдны 200 зонпосниӧс. Велӧдчан выль четверть заводитчас нин миян регионын, юӧртіс Владимир Уйба. По сути, мы сейчас провели все подготовительные мероприятия, создали для детей из Белгорода все абсолютно необходимые комфортные условия: питание, занятия, досуг. Ну и детей будут сопровождать взрослые, которые приедут вместе с ними. Плюс мы выделим своих вожатых. Вы знаете, что у нас очень хорошая система подготовки именно вожатых. Наши вожатые сопровождают наших детей в летние каникулы, поэтому выберем самых опытных, самых надежных. Регионса веськӧдлысь нӧшта висьталіс, мый республика оз сӧмын велӧд челядьӧс, но и вӧчас ставсӧ, мед белгородса челядьлӧн Коми йылысь колис уна бур казьтывлӧм.